Hello, aji bi moi la video te welcome kuri ase. Aji ami Noklak town laga tour dibo. Etia moi town te olai ase. Etu jai ase Assam Rifle Camp la rasta ase etu. Yate jaile State Bank bi pabo. Yate jai kena etia State Bank SBI Noklak yate left side te yate punchi ase. Aru aji ami jai kena olop market te explore kuribo, marketing kuribo olop. Yate olop front te dikhi thaka etu Assam Rifle Camp khan laga area ase etu. Yate ekbar turn kuri kena ahibo. Let me turn and proceed towards the town. Etu church ase, Town Baptist Church. Etu hoise aru main town. The main town etu ase. Aru yate SP office, DC office ja rasta ase etu. Aru etu ase Daily Bazar. Noklak Daily Bazar ase etu. Yate kunba yate marketing hoi ase yate. Town, etu town, main town ase. Etu fish market khan ase etu. Fish market khan ase. Sorry. Etu malik ase. Aru yate bi. Chawal ase na nai? Kiman? KG te kiman ase ho? Niki? Chawal. Chawal. Sob ase. Olop iman sundor ase na. Iman sundor ase. Suku nathakile bi sob thaka nishina. Sob dikhi thaka. Etu khan main town ase. Yate aro etu para olaise koile etu power station ase, Noklak laga power station. Etu kunba Christian High School students khan chuti hoise. Phani ami etia toh ghor jai jabo. Jai ase. Aro moi la video sa nimite apni khan sob ke bishi thanks di ase. And please don't forget to subscribe my channel. Thank you.